Паян Мускавран Китая икӗ мелпе ҫитме пулать. Самолетпа 7 сехет вӗҫмелле е пуйӑспа 5000 ытла километра парӑнтармалла. Ҫакна валли 6 кун кирлӗ. 300 ҫул ытла каялла та икӗ ҫӗршыв хушшинче ҫыхӑну пулнӑ. Мускавран Китая мӗнле майпа ҫитнӗ-ха? Кун пирки Красноармейски районӗнчи музей каласа парать. Уҫӑ сывлӑшра этнографи музейне нумаях пулмасть тума пуҫланӑ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская сюжетӗнче. Мускавран Ҫӗпӗре, Ҫӗпӗртен Китая шӑпах ку маршрутпа выртакан ҫула 300 ытла ҫул каялла тума пикеннӗ те. Ҫакӑ Ҫӗпӗрӗн мӑнаҫлӑ ҫӗрӗсене усӑ курма пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах суту-илӳ аталантарма та ҫулсем кирлӗ пулнӑ. Халӑхра ку ҫула Кӗтерин патша ҫулӗ, Хурӑнлӑ ҫул, Ҫар ҫулӗ, арестантсен ҫулӗ, тавар турттармалли ҫул та теҫҫӗ. Ҫулӑн кашни ячӗ тӗрӗслӗх упрать. Ҫӗршыври чи вӑрӑм ҫул пирӗн республика урлӑ та выртнӑ. Красноармейски районӗнчи Анаткас ялӗнче пурӑнакансем иртнине аса илсе ӑна упраса хӑварас тӗллевпе этнографи музейӗ уҫма шутланӑ. Пулас ӑрӑва валли ҫак вырӑна историнче паллӑ вырӑн туса хӑварма шухӑшларӑмӑр. Ҫавна май ку выр тӑрӑхра ҫав ҫула ӗлӗк мӗнле тытнӑ, ҫавӑн пекех хурӑнсем лартса паллӑ туса хӑвартӑмӑр. Ҫак вырӑнта халӑхӑн йӑла-йӗркере усӑ курнӑ япаласене упраса хӑварма шухӑшларӑмӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче Аслӑ Ҫӗпӗр ҫулӗпе сутӑҫӑсем те, арестантсем те ҫӳренӗ. Вӑл шутра паллӑ ҫынсем те сахал мар пулнӑ. Вӗсене выртса канма, 100 каҫма ятарлӑ вырӑн кирлӗ пулнӑ. Ҫакӑн пек чарӑну вырӑнӗсенчен пӗри Анаткас ял ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ та. Кунта ӗлӗкхи пекех йывӑҫ ҫурт, лаша ҫуни, утӑ капанӗ, ҫатан карта. Шалта халӑхӑн йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас тӗллевпе ялти хастарсем музей йӗркеленӗ. Чӑваш халӑхӗ ӗҫре усӑ курнӑ хатӗрсене вырнаҫтарнӑ. Анаткас ялӗнчи ватӑсен аса илӗвӗсем тӑрӑх ку ҫула ытларах хурлӑхлӑ ҫул пек астуса юлнӑ. Кунта выҫӑлла-тутӑлла пиншер арестленӗ ҫын иртсе кайнӑ. Вӗсем те, ыттисем те аташса ан кайччӑр тесе ҫулӑн кашни 20-25 километрӗнче ҫухрӑм юписем вырнаҫтарнӑ. Каярахпа Кӗтерин патша указӗпе ҫул хӗррипе хурӑнсем лартнӑ. Вӗсене ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем пӑхса тӑнӑ. Вӑтамран кашни ял тӑрӑхӗн 30 алӑ хурӑн лартса ҫитӗнтермелле пулнӑ. Ҫил-тӑманра та, шӑрӑх ҫанталӑкра та ку йывӑҫсем иртен-ҫӳрене самай ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Паян Анаткас ялӗнче лартнӑ ҫамрӑк хурӑнсем вара историллӗ пулӑмсене ӑруран ӑрӑва ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.